Ephesate kianga Paul laikhak bung 4. Pumpi kipumkhatna. Huaiziakin noute sapa na omna uh toh kikhom a khosa dingin kei Toupa a hentapa in ka hon ngen hi. Kingaihniamna leh migitna tengteng, kuhkalna toh itna a kithuak zou chiatin lemna kha akipan a kipumkhatna vom tinten dingin. A hon sapna pen lametna mun khata sap na hih bang un pumpi khat leh kha khat kia a om hi. Toupa khat, ginna khat, baptisma khat, bangkim Pathian leh Pa khat kia a om a, amah bangkim tunga om, bangkim musuak leh bangkim sunga om ahi. Himahleh Khrist thilpiak tehna bang zelin hehpihna i kiang chiat uah piakin a om hi. Huaiziakin ahi, tunglam a kahtouh laiin, matte tampi a pia a, mihing kiangah leng thilpiakte a pia hi, a chihna. Huchiin a kahtou chih lei mun nuainung pente banga a hong suk masak phot kei leh bangchi a hita dia leh, hong suk pen thil tengteng a hihdim theihna dingin van tengteng tung peka kahtoupa mah ahi. Huan khenkhatte sawltak hi dingin, khenkhatte zawlnei hi dingin, khenkhatte tanchinhoih gen dingin, khenkhatte pastor hi dingin, khenkhatte sinsaktu hi dingin a pia hi. Hiai tuh mi siangthoute thopna ding, nasepna sepna ding, Khrist pumpi lamtouhna dingin, huai tuh ginna leh Pathian ta theihna lama thu kituak a pichinga kha, Khrist tangchinna banga i vek ua i om masiah a ding ahi. Huchia mihingte diklouhna khemna banga lepchiah pil a khem tawmtawm a om a, thuhilhna huih chiteng a, a langlanga sep leh mut lenga naupang i hih nawnlouhna ding un, itna a thutak gen a, bangkima amah lu pen Khrist ngeia i khanlet zawkna ding uh ahi. Amah akipan pumpi tengteng kizopna chiteng sep ziaka lemtaka suktuah a kizom khawm a, hiang chih in sepdan ding banga a sep chiangin pumpi a khang a, itna ah amah leh amah a kilamtou hi. Khrist a hinna thak. Tuin hiai Toupa ah ka hon theisak hi. Gentailte a lungsim ginatlouhna uh pu a a om bang un na om nawn mahmah ding uh ahi kei hi. Amau a lungtang uh khauh ziakin theihtheihna neilouin Pathian hinna theihtheihna apan posiahin a om ua, a theihtheihna uh hihmialin a om uhi. A khenggawp ta ua, sianglou chiteng hihna lamah huaihamin zuautatna ah a kipumpiak uhi. Himahleh nou zaw huchibangin Khrist thu na zil kei uhi. A thu za a, amah a thuhilh a om khin na hih peuhmah uleh Jesu a thutaka om bangin na pianken lui uh, na nidang lai hindan uh segawpsa suahkhiain na lungsim kha uah a thakin hong om unla, pianken thak diktatna leh siangthouna a Pathian batpih a siam pen silh un. Niteng omdan ding. Huchiin zuau gen tawpsanin noumau in veng chiat kiangah thudik gen un, khat leh khat kihiangtuah chiat lah na hi ngal ua, heh unla, khelh zaw khial kei un, na hehna uh niin tumpih kei hen. Diabol leng mun awn sam kei un. Guta in gu nawn kei hen, tasam kiangah piak ding a neih theihna dingin a khuta thil hoih semin gim zaw hen. Thusia peuhmah na kam ua kipanin pawt kei hen. A khawkdan bang zela bawl hoih dingin thu hoih peuhmah pawt zaw hen. A ngaikhete adinga hehpihna a hong hih theihna dingin. Huan Pathian Kha Siangthou hih lungkham kei un. Tatna ni adingin amah ah chiamteh na hi uhi. Khatna bang, thangpaihna bang, hehna bang, hanna bang, gensiatnate leh gitlouhna tupna chiteng toh tawpsanin om hen. Huan kihehpih tuah chiatin lainatna neiin om unla, Pathianin Khrist a nou a hon ngaihdam bangin noumau leng kingaidam tuah chiat un.